24 czerwiec. Jest tu jedyny arbuzik, który wysunął się przed szereg, przed inne. Który to będzie? A pochodzenie z rynku tajskiego. Polujemy. I z jakiego powodu, powiedzcie, mógł się wysunąć przed szereg? Jest. Dua Hau Ruot Bank. Czy już widać? Marzeński kwiat i żadna inna sadzonka nie posiada kwiatka. Nawet żadnego, ani męskiego, ani żeńskiego. A nawet gdyby posiadała męski kwiat, to nie zapyliłabym tego szkraba. Dlaczego? Bo jest malutki, za malutki, by wykarmić. Ale widok śliczny. Ho, taki maleńki. Co zatem zrobić trzeba? Zdjęcie i usunąć. Niestety, roślina musi najpierw zbudować masę zieloną, a dopiero potem rodzić owoce. Tak podróbcia. Wielkość jest bardzo różna. Są już odmiany płożące się, jak tu. Oraz takie, które bawią się w chowanego, bo włażą pod agrotkaninę. Ten blady kolor znaczy, że światła nie miała sadzonka. A ja co? Drugi dzień na pewno tu jestem. Codziennie wręcz. I wyciągam takich delikwentów. To są 2 pędy. A tu idzie kolejny. Quen Yellow. To jest rarytas. Tak wygląda moje Kongo z mojego zbioru z 2023. Rośnie w dołku razem z białym ogórecznikiem. Kwitnącym na biało, znaczy się. Monenstars. Redy okrągły. Bardzo dużo buduje zieleni, to mi się podoba. Mleczny put. To z rynku wschodniego taką nazwę nadali. To też Monenstars. Ale o żółtym miąższu, takim lekko pomarańczowym. Oranżywej korony. Masa zielona bardzo ładnie wzmacnia się, powstaje. Tu widać jest w środku.
również. Dużo bocznych pędów będzie. Charyzma już ostro do przodu prze. Pędy boczne powstają też. Ale Tichas jest maleńki. Są tu jeszcze rarytasy. A jakie? I znowuż sytuacja jak przed rokiem. Wyrzuciłam ziemię z doniczek, gdzie nie skiełkowały arbuziaki. I proszę, jednak kiełkują. Odmiana nieznana. Będę musiała tego arbuza zabrać, przesadzić. To nie jedyny. Liczymy teraz. A to jest tytoń ozdobny. O, jeszcze proszę. Selekt. 2 sadzonki w jednym dołku. To jest jedna. Tu jest druga. Ale szukamy dalej. Tu. Podróbcie sprawdzę. Dobra, tu. Ale niespodzianka, bo tu jest jeszcze jedna. Dopiero wykiełkowało nasionko. Czyli to będzie... Zaraz, bo wychodzi. Wyciągnęłam. Będzie trzeba przesadzić. Czyli łącznie 6 mam. Na razie go położę. Czyli tu jest 3. W donicy ze szczawikiem. Kolejne. A tu proszę, Leonardo jak w 2 strony już pędy puszcza. Araszan. 2 sadzonki. O, tu mamy w donicy 2 arbuzy. Też muszę przesadzić. Czyli już 5. Takie piękne liście nie ma. I gdzieś był jeszcze 6. Kanna. Tu gdzie Russelia equisetiformis. Ta, która po zimie odbudowuje się. To bordowe jest niepożądane. Takie zielone będzie i to będzie taka burza zwisająca zieleni. Liście podobne tak jakby do skrzypu i dużo czerwonych kwiatuszków. O, tu mamy 6. sieweczkę. Ale tak patrzę po sadzonkach i wydaje mi się, że najdłuższą płożącą się jest wczesna Dixie. Z pierwchrannej Dixie. Early Dixie. Wewnątrz dużo pędów tworzy się. Czy to dzięki temu nawożeniu? Wyciąg z czosnku cebuli. 2 dni później drożdże, cukier. 2 dni później gnojówka z pokrzywy. A tu proszę, proszę. Figa. Pierwszy ma owoc. 3 tygodnie temu do gruntu ją posadziłam.
Jeszcze sędziorka miała chore liście i jeden owoc. Ogórki sałatkowe też rosną. Całe szczęście. Na razie liście ok. 3 odmiany. Pomidory też rosną. Variegata, wełniaste, kwitną. Masa zielona, zbudowana. Jest coś jeszcze niepożądanego na liściach. A odmian, słuchajcie, mam z oryginalnych opakowań 122 i jeszcze 6. To 128 posadzonych na tym stanowisku numer 1 i numer 2. Tam 128 odmian. Hej, zobaczcie. Ta odmiana starożytna Art Comps Ancient. Są tu 2 sadzonki. Mszycy pod spodem nie ma. Lecz widać, jak wyglądają liście. Czy to nawożenie zaszkodziło, czy co? Mam kilka takich odmian, gdzie tak wyglądają liście. Tu jest druga sadzoneczka, mniejsza. No widać też tak. Wiecie, odmiany są różne. I może tak być, że niektóre po prostu tak reagują. Liście na nawożenie takim czy innym preparatem. W ciągu ostatnich dni powbijałam żółte tabliczki, bo jak arbuz urośnie, to w tym gąszczu, który będzie niebawem, będzie trudno etykietę odnaleźć. Najsłabiej rosną sadzonki arbuzów bez agrotkaniny. Czy to w tej linii, gdzie nie rosną słoneczniki, czy tam, gdzie rosną, to są najsłabsze. I mimo takiego samego nawożenia one nie rosną. Kacho. Są takie same praktycznie. Złota jak korona. Taki sam. A tu jest siewka pomidora. Możliwe, że z kompostu z zeszłego roku. Nie wiem, co to będzie. Będzie niespodzianka. I zostawiłam takiego pomidorka. Koleżanko, złaś! Nie miał, tylko złaś. Tu sadzonka jest. Tak. Nie wolno. O, ty łobuziaro. Nie. Cynia! Złaś! Podruba! Ech ty! Kicia! Co, paprykę też? Nie no, muszę ją zabrać. Oż ty! Złaś! Uciekaj mi stąd! Już! O, taki szkodnik, kochany. Ech. I jeszcze pyskuje. Diabeł rogaty. Tak chodzi za mną krok w krok, a ja katar mam. No już, chodź, idziemy stąd, Kiciu, bo szkód narobisz. Kokoszka. Taka kocia. Taka kocia, widzę cię, widzę. Chodź, bo mi katar leci, dziewczyno. Tu troszeczkę arbuz lepiej rośnie. Ale i sadzonka była większa na pewno. Lantany przekwitają, ale potem będą miały burze kwiecia. Tu już nowe kwiatuszki. Ale jeszcze zerknę na stanowisko numer 2. Zapraszam. Czyli tam, ale po drodze pokażę malwy. Tu wysiewają nam się od lat samosiejki malwy. Prawoślas inaczej. Spójrzcie, jedna tak wygląda. Blady róż
z ciemnym bordo oczkiem. Ale obok już jej koleżanka wygląda inaczej. Mocny, różowy, cukierkowy kolorek. Wczoraj rozkwitła pierwsza malwa. Pierwszy kwiatuś. Gdzieś z wiatrem przyfrunął, przyniósł zapylacz na swych odnóżach. Pyłek z innej odmiany, skądś tam pewnie. Idziemy tam do arbuzów. Melony też pomału rosną. Nareszcie. Biedronkę azjatycką monitorujemy, usuwamy, ale nie każdą jest człowiek w stanie. Jeszcze obrzydliwy widok. Śliwka. Czyli tu melony wzrost podjęły. A to niespodziankę, żeśmy odkryli wspólnie. U jakiej odmiany? Alisza i MX 1077. Wczoraj na pewno nie było tu kwiatuszka. Więc co zrobimy? Również usuniemy. Również, bo nie ma sensu. Taki kwiatuś. Chociaż zobaczcie, co dalej idzie. Tu idzie kwiatuś kolejny. Też go usuwam i tego usuwam. No i tak będę robiła. Dopóki nie będzie sadzonka odpowiedniej wielkości. Dobrze jest codziennie wizytować, jeżeli człowiek ma możliwość. Tu jest emir zaszczepiony, z emira zaszczepionego. Było nasionko. Dobra. Kwiatuszków więcej nie widzę. Titowka. Ale trzeba pilnować. Pomidorki też zawiązują pięknie. A tu futrzasty. Odmiana. Extravagance, Raufiance. Jakiś tam. Tu z mojego zeszłorocznego zbioru. Bez nazwy. Variegata. Śliczne liście. Tak, to nie jest choroba. To jest pomidor. A w takim kolorze jak tu, w zeszłym roku miałam odmianę arbuza o takich liściach. Kilka miały liści. Niby Wilson z mojego zbioru. Lecimy do arbuzów. Mimo nawożenia tymi preparatami, o których powiedziałam, niektóre sadzonki w ogóle nie ruszają się. One są zahibernowane jakby. Czyli mogę stwierdzić, tak pokuszę się o to, odważę się, że te wywary, te nawożenie, które stosuję teraz początkowo, nie pomagają na wzrost. Może w jakimś stopniu, ale myślę, że one pomagają na, powiedzieć jak, moc, na silną, może sadzonkę. Bo zobaczcie, nawet takie maluchy, no nie? One są krępe, one mają dużo listków już właściwych. Kolejne wychodzą, tyle że wzwyż to nie idzie. Mam tu kolejną sadzonkę, taką podarek słońca. Więc może wypadałoby zmienić parametry, by roślina rosła. Więcej azotu, a mniej czegoś innego. Tak przypuszczam, patrząc na budowę. Zobaczcie, no tak maleńka sadzoneczka, tak maleńka. A ile ma listków? Kilka jest tu przy ogrodzeniu. Owszem, tu są też korzenie od bukszpanu, który już przestał istnieć. Masa zielona przestała istnieć. Tu dalej już są większe. No a im dalej, czyli patrzcie, w tym kąciku oto 2, 4, 6, 7 jest takich małych sadzonek. A to wszystkie inne. Jaki kształt liści. Zielona ja torpeda.
na stick. Zobaczcie, jakie liście nierównomiernie powycinane, ale ile tu się tworzy. Ile się zieleni buduje. A tu przepiękne liście, mocno zabudowane. Barbados z mojego zbioru. To jest F1, nie powiela cech. Tu mamy już, spójrzcie, to nie jest choroba. Tak, to nie jest choroba dla osób, które tak pomyślałyby, że braki jakieś, brak pierwiastków. To jest, słuchajcie, odmiana, która ma żółtą skórę. Poznałam trochę odmian o żółtej skórze i nawet żółtym miąższu. Musicie wiedzieć, że odmiany o żółtej skórze mają żółte liście. Niektóre mają mocno żółte liście. To jest Gold in Gold z mojego zbioru. On nie powiela cech, to jest F1. A na Ukrainie ta odmiana jest pod nazwą Żako. I tu będą piękne złociste liście oraz pędy. Wspaniały, ale chcę jeszcze coś pokazać. Filmik długi o różnicach w wyglądzie z zebranych nasion przeze mnie. Jak bardzo nie pobielają cech. No tu macie, zobaczcie, Black Anatolian. Też masę buduje tu zieloną wszędzie. Tu maluszek też masę zieloną buduje. Chyba musimy wrócić na stanowisko numer 1. Zaraz zerknę jeszcze. Tu jest Monen Stars. Yellow. Przepiękne makropy. Tak. Tu nie rośnie ta odmiana. Dalie są w mszycy, ale nie mogę opryskać na razie, bo jeszcze są czereśnie na drzewie. I już pąki kwiatowe szykują się. Teraz pewnie choroba mnie znowuż rozłoży. Nie dalej jak 1,5 miesiąca temu byłam zasmarkana i teraz znowu. To pewnie wypadnie mi jakieś nawożenie, bo nie będę w stanie. A to są kanny, które wysiewałam w tym roku. Tu piękna, tworzy się kolorystycznie. Liście bardzo wolno rosną, mimo też nawożenia. Więc tak jak mówię, może to nawożenie ma wpływ na budowanie tej mocy. A jak to zostanie osiągnięte, wtedy wejdzie inny rodzaj nawożenia. Może ja błędnie założyłam, bo to moje założenie jest, moja wizja, że będą, co robiły? Będą rosły. Ale po co mają mi rosnąć, tak myślę? Kiszki wąskie. Ja wolę, żeby rosły o wielkiej, zbudowanej masie. Nim przejdę do tego, co chcę pokazać, tak zakwit pierwszy z liliowców. Taki babciny, tak się mówi. Nie wiem, czy on w nazwie ma rdzawy. Wysoki jest. Idziemy. Tak, jesteśmy. Spójrzcie. Ja zebrałam nasiona w zeszłym roku z odmiany o nazwie White Tiger. Lecz może był jakiś błąd i to była odmiana Lelenau Sweet Glow, czy jakoś tak. W każdym razie miałam podpisane White Tiger. Arbuz był mocno pomarańczowy w środku, tak pyszny. Zebrałam nasiona, wysiałam. Spójrzcie. Jedna z sadzonek ma kropki jak Monen Stars. Nie powinna mieć tych kropek. A druga nie ma kropek. Jest jeszcze trzecia maleńka, nasionko później wykiełkowało. Też nie ma kropek. Więc co robią pszczółki i inne owady? Mieszają pyłki z jednej odmiany do drugiej i nam cuda wychodzą. Ale w uprawie amatorskiej jest to pożądane. Chyba że ktoś sobie nie życzy, to wtedy sama zapyla pyłkiem tej samej odmiany. To tak, powiedziałam ciekawostkę taką. I widokiem na kannę o takich mocnych, brązowych, bordowych listkach zakończę filmik. Zdrówka Państwu życzę, wszystkiego dobrego. A ja co? Pewnie idę chorować. Do widzenia.